Hnub no kuv tus kheej zoo siab uas kuv tau los paub txog ib zaj keeb kwm tseem ceeb ntawm peb ib tug thawj coj Hmoob qub tub rog. Tej zaum peb cov hluas tom qab no peb yuav tsis paub xyov nws yog leej twg, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias nws yog ib tug neeg tseem ceeb thiab muaj txiaj ntsig heev rau peb tej niam tej txiv tej laus sawv daws yav dhau los lawm. Txawm li cas los hnub no ces kuv muab nws zaj keeb kwm coj los tham ua ib txoj kev rau peb cov hluas tau kawm thiab tau paub txog, kom peb sawv daws ho nco txog nws tej txiaj ntsig, es saib peb puas yuav kawm tau nws tej tswv yim, saib peb puas yuav txawj dhau los ua ib tug thawj coj zoo nyob rau peb lub neej yav tom ntej no. Ib qho tseem ceeb tshaj plaws ces twb yog peb Hmoob tej niam tej txiv tej laus lawv twb dhau tag lawm zuj zus. Tshuav coob leej ntau tus lawv kuj tseem muaj tej zaj keeb kwm zoo kawg los lawv kuj tseem tsis tau muab coj tuaj qhia rau kuv tham thiab. Kuv ntseeg hais tias tsis ntev saum no peb Hmoob tej niam tej txiv lawv yuav tshawb lawv tej keeb kwm no coj tuaj rau kuv tham ua ntu zus mus. Vim hais tias tej keeb kwm tseem ceeb no tsis yog keeb kwm tham ua si lom zem li cov uas peb twb hnov hnov sawv daws tham dhau los lawm. Nws kuj tsis yog yuav muab coj los tham cia ua dab neeg rau peb mloog xwb, tiam sis yuav tham cia ua keeb kwm tseg rau tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv tau khaws cia ua puav pheej, thiab tau paub txog hais tias lawv muaj ib leej niam ib leej txiv ib leej poj ib leej yawg uas muaj ib zaj keeb kwm zoo rau lawv tsev neeg. Yog li no ua ntej tshaj plaws ntawm no kuv thov ua tsaug rau nej tsev xeem Kws uas nej kuj tsis cia li, nej kuj tseem xaiv kuv los ua tus cev ncauj cev lus rau nej. Es hnub no kuv thiaj li yuav los mus tham txog nej txiv lossis nej yawg, Major Txhaj Sawm Kwm lossis Commandant Txhaj Sawm Kwm lub neej thiab nws zaj keeb kwm. Peb txiv lossis peb yawm Txhaj Sawm Kwm, nws niam thiab nws txiv yug nws yog muab lub npe hu ua Tsav Nyiaj Kwm thiab Mim Ham no. Txhaj Sawm lub npe peb tag kis thaum niam thiab txiv tis rau nws yog hu ua Sawm no xwb. Muab hais tiag ces nws lub npe no kuj yog ib lub npe zoo, thiaj li yuav kav nws los mus ib sim neej laus nkoos. Tsuas yog hais tias tom qab no thaum nws muaj poj muaj sev tag lawm, ces lawv thiaj li muab nws daws npe laus los mus hu ua Txhaj Sawm no lawm. Peb txiv lossis peb yawm Txhaj Sawm no yug thaum lub 8 hli vas thib 16 xyoo 1936, nyob rau hauv ib lub zos hu ua lub zos Nyuj Kha qab tsua Muaj Ntab no, thiab nws kuj yog loj hlob nyob rau hauv lub zos Nyuj Kha qab tsua Muaj Ntab no los mus txog ntua rau thaum xyoo 1950 thaj tsam ntawd. Ces nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li ho tau coj lawv tsev neeg khiav los mus nyob rau ib lub zos tshiab hu ua lub zos Khaib Noob no. Thaum lawv los mus nyob rau hauv lub zos Khaib Noob no tau li ib lub nyuag lab nyab ntev loo li peb plaub lub xyoos, tab sis mas lawv kuj nyob tsis haum. Vim hais tias thaum lawv los mus nyob li no ces sawv daws kuj yog hais tias muaj muaj mob muaj nkeeg ntau tsav ntau yam heev. Yog li no lawv tsev neeg thiaj li tau txiav txim siab khiav tawm ntawm lub zos Khaib Noob no los mus nyob rau ib lub zos hu ua lub zos Pham Npooj no, kwv yees yuav yog thaj tsam xyoo 1954 ntawd. Ces Txhaj Sawm thiaj li mam los mus yuav nws tus poj niam uas muaj lub npe hu ua Txaj Ham no, thaum xyoo 1956 ntawd. Txhaj Sawm niam tais thiab yawm txiv nkawd muaj lub npe hu ua Nkias Pov Ham, uas yog yav thaum ub lawv yeej ib txwm nyob nyob rau ntawm sab teb chaws Nyuj Kha qab tsua Muaj Ntab ntawd. Thaum Txhaj Sawm lawv tsev neeg tau los mus nyob rau ntawm lub zos Pham Npooj no los mus txog ntua rau thaum xyoo 1961 ntawd xwb, ces thaum lub sij hawm no tog Nyab Laj qaum teb nrog rau tog Nplog Liab thiab tog Lab Thab Npas Vias Cas, lawv tab tom pib muaj kev tsis sib haum xeeb, lawv twb sawv sib ntaus sib tua rau ub rau no lawm. Yog li no Txhaj Sawm lawv tsev neeg thiaj li tau khiav tawm hauv lub zos Pham Npooj no, lawv thiaj li tau los mus nyob rau hauv lub zos Paj Qham sab teb chaws Phuv Noom ntawd, los mus txog ntua rau thaum lub 4 hlis xyoo 1964 ntawd. Thaum lub sij hawm no ces txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no kuj yog hais tias tsuas muaj loj zuj zus tuaj lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd los Txhaj Sawm kuj ua tau niam tau txiv khov kho lawm thiab. Yog li no Txhaj Sawm thiaj li tau coj nws tsev neeg khiav los mus nyob rau sab Moos Cab ntawd. Lawv nyuam qhuav los mus nyob nyob tau muaj li ob lub nyuag xyoo tom qab uas yog txog ntua xyoo 1966 ntawd xwb, ces lawv twb ho khiav los mus nyob rau sab pem Looj Ceeb no lawm. Lawv thiaj li mam los mus nyob nyob rau hauv Looj Ceeb los mus txog ntua rau thaum lub 5 hlis xyoo 1975, txog ntua rau thaum lub teb chaws Nplog nyob tsis ruaj uas yog tau poob mus rau tog Nplog Liab thiab tog Nyab Laj qaum teb lawm, ces Txhaj Sawm thiaj li mam ua ib siab tso lub teb lub chaw tseg. Nws thiaj li mam txiav txim siab coj nws tsev neeg khiav tuaj mus rau sab Thaib teb, tuaj mus ua neeg thoj nam nyob rau hauv lub Xu Noom Qhais. Lawv kuj los mus nyob tau ob lub xyoos rau hauv lub Xu Noom Qhais, txog ntua rau thaum xyoo 1977 ntawd xwb. Thaum lub sij hawm ntawd ces txiv nais phoo nrog rau ib tsoom qub tub rog uas muaj meej mom sawv daws, lawv twb ya tuaj mus txawv teb chaws tag lawm thiab. Yog li no Txhaj Sawm thiaj li xav hais tias nyob tos los ntshe yuav tsis tau lub teb lub chaw rov qab lawm. Txog thaum kawg Txhaj Sawm thiaj li tau txiav txim siab coj tag nrho nws tsev neeg tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas no lawm. Qhov txuas ntxiv ntawm no mus ces ho yuav tig rov qab los mus tham kom ntxaws zog, yuav tham txog tej ntu tseem ceeb nyob rau hauv Txhaj Sawm Kwm lub neej. Mas nyob rau yav neej thaum ub thaum Txhaj Sawm nyuam qhuav nto plaws hluas thiab paub tab kiag xwb, Ces Txhaj Sawm nws thiab txiv twb tso Txhaj Sawm tuaj mus kawm ntawv nyob rau ib lub zos hu ua lub zos Nyuj Huais no. Kuj yog hais tias tseem yuav tau mus kev taw li ib xuab moos tawm kev thiab mas thiaj li mus txog. Thaum lub sij hawm no mas Txhaj Sawm kuj yog hais tias mob siab kawm ntawv heev, nws thiaj li tau kawm tiav nyob rau xyoo peb, thaum xyoo 1954 ntawd. Thaum Txhaj Sawm tau mus kawm ntawv tiav los lawm, ces xyoo 1955 ntawd Toj Xeem Vam Kaim Lis thiaj li tau tuaj tsa Txhaj Sawm los mus ua ib tug nais npab, uas yog nws yuav tau los mus saib cov pej xeem nyob rau hauv lub zos Pham Npuj. Ces Txhaj Sawm thiaj li tau dhau los ua ib tug nais npab lossis ib tug tswv zej tswv zos nyob rau hauv lub zos Pham Npuj no, los mus txog ntua rau thaum xyoo 1957 58 ntawd. Ces ho tab tom ncaj rau thaum lub teb chaws Nplog twb pib muaj kev kub ntxhov loj zuj zus tuaj lawm thiab. Thaum no Txhaj Sawm thiaj tag nrho ib cuab kwv tij Hmoob uas nyob koom zej koom zos ua ke ntawd, txhua txhua tus txiv tsev thiab txhua txhua tus tub hluas khov kho, lawv thiaj li tau sawv tuav riam tuav phom ua thab ham npab, lossis ua tej tub rog zov zej zov zos es pab rau lawv tej zej tej zos ua ntej tso. Los mus txog rau thaum xyoo 1961 ntawd xwb, ces tog Nplog liab thiab Nyab Laj qaum teb kuj yog txeeb tau sab Noom Hej ntawd mus lawm. Thaum no Txhaj Sawm thiaj li tau sawv coj ib pab tub rog Hmoob muaj li 35 leej, lawv tuaj mus cuag koom phas 24 nyob rau Paj Qhas, uas yog muaj Yaj Tuam thiab Yaj Txos nkawd nyob rau hauv. Thaum lub sij hawm Txhaj Sawm lawv tuaj mus txog rau Paj Qhas lawm, ces Txiv Nais Phoo thiaj li tau tuaj mus ntsib Txhaj Sawm thiab tuaj mus paub nws nyob rau Paj Qhas. Thaum no Txiv Nais Phoo thiaj li tau xaj kom Txhaj Sawm cia li coj nws cov neeg rov qab mus kom tag, thiab nws kuj tseem tau xaj kom Txhaj Sawm cia li rov qab mus coj kom tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nrog rau ib tsoom kwv tij Nplog Pub Yib thiab Pub Thawj huv tib si, uas yog nyob rau sab Npab Npas sab teb chaws Phu Noom ntawd, thiab xaj kom sawv daws yeej mus tiv thaiv nyob rau sab teb chaws Phu Noom ntawd kom zoo. Yog li no Txiv Nais Phoo thiaj li tau xa riam phom tuaj mus pab rau Txhaj Sawm thiab nws cov tub rog lawv tau siv. Tom qab ntawd ces Txhaj Sawm thiab nws cov tub rog lawv thiaj li tau sawv kev tuaj mus coj tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Nplog Pub Yib thiab Pub Thawj huv tib si. Vim hais tias lawv ob peb pawg neeg uas hais los saum toj no ces lawv yeej ib txwm nyob sib ze rau sab Pham Npuj, Npab Npas thiab Phu Noom ntawd. Ces thaum no Txhaj Sawm thiab nws cov neeg lawv thiaj li xub xub los mus tsim tau lub tshav nyob hoom nyob rau sab Phu Noom ntawd ua ntej. Tom qab ntawd ces Txiv Nais Phoo thiaj li mam xaj kom Kaus Lis Nees Suav Yaj tuaj mus ua nais khej sab nyob rau sab Phu Noom ntawd. Thaum no Txhaj Sawm thiaj li tau sawv los mus coj ib pab tub rog koom luaib, thiab nws kuj tau txais txiaj ntsim yog hnub qub ib. Txhaj Sawm kuj yog tias kub siab lug rau nws lub luag hauj lwm los mus txog ntua rau thaum xyoo 1962 ntawd xwb. Ces txawm hnov hais tias tus toj xeem Nplog uas nws yeej ib txwm ua toj xeem nyob rau lub zos Pham Npuj no, nws kuj tau poob mus rau tog Nplog liab lawm. Yog li no Txiv Nais Phoo los kuj tsis hnov xov txog ntawm nws li lawm thiab. Ces tom qab ntawd Txiv Nais Phoo nrog rau luag ib tsoom hlob thiaj li tau tuaj muab Txhaj Sawm tsa los mus hloov toj xeem Pham Npuj qhov chaw nyob rau sab Phu Noom ntawd, los mus txog ntua rau thaum xyoo 1964 thaum lub 4 hlis ntuj. Tab sis mas thaum no ces kev tsov kev rog kuj tsuas hais tias muaj loj zuj zus tuaj lawm xwb, yeej tsis paub tias xyov hnub twg hmo twg, xyov lub teb lub chaw tseem yuav nyob zoo li cas mus. Ces Txiv Nais Phoo thiaj li tau xaj kom Txhaj Sawm cia li coj niam txiv pej xeem khiav los mus nyob rau sab Moos Cab thiab sab Looj Ceeb ntawd tso. Yog hais tias ho yuav muaj kev pauv hloov li cas no los sawv daws mam li rov qab vam phem dua. Ces thaum lub xyoo 1964 ntawd, Txhaj Sawm lawv tej zej tej zos uas lawv yeej ib txwm nyob nyob dhau los mus thiaj li tau tawg tag nrho lawm. Yog li no Txhaj Sawm lawv thiaj li tau khiav los mus nyob rau hauv Moos Cab tau li ob peb lub nyuag hli thiab xwb. Thaum no Txiv Nais Phoo thiaj li tau txib kom Txhaj Sawm cia li coj tub rog lawv rov qab mus ntaus kom tau sab Phu Noom ntawd rov qab los xwb xwb li. Ces Txhaj Sawm thiaj li tau coj nws pab tub rog lawv rov qab mus ntaus nyob rau sab teb chaws Xam Cob Phu Noom ntawd. Tab sis vim yog cov tub rog Nplog liab thiab Nyab Laj qaum teb mas coob heev, luag xam maj tso tub rog tuaj coob tshaj yus li lawm ob peb npaug. Yog li no Txhaj Sawm lawv thiaj li mus ntaus tsis tau. Ces Txhaj Sawm thiaj li tau coj nws cov tub rog lawv thim tag nrho rov qab los mus rau pem Looj Ceeb lawm. Tom qab ntawd lawv thiaj li tau muab Txhaj Sawm lawv pab tub rog no coj los mus zwm rau koom phas 21 thiab koom phas 1 SGU. Ces Txhaj Sawm thiaj li tau los tuav ib pab tub rog los mus ua tus phub npas qhav koom luaib peb. Txhaj Sawm thiaj li tau txais txiaj ntsim hnub qub ob lawm. Tom qab ntawd ces Txhaj Sawm thiaj li ho tau raug txib mus ntaus rog nyob rau sab Nas Qhas Muas Nploos ntawd los mus tau ib lub nyuag laj nyab thiab. Dhau li ntawd los mus ces Txhaj Sawm kuj tau los mus kawm ua ib tug phub nas xeem nab thib kas nyob rau hauv lub nroog Looj Ceeb. Tau tsis ntev tom qab ntawd thiab xwb ces Txhaj Sawm kuj kawm tag lawm. Ces nws kuj rov qab los mus coj tag nrho nws cov tub rog thiab rov qab los mus tuav nws txoj hauj lwm li qub. Los mus txog ntua rau thaum xyoo 1968 ntawd, ces Txhaj Sawm thiaj li ho tau raug xaiv mus kawm dua nyob rau hauv lub hoo hias Nais Luaib hauv lub nroog Moos Cab. Thaum Txhaj Sawm tau mus kawm tag ntawd lawm, ces nws kuj tau txais txiaj ntsim yog hnub qub peb lawm thiab. Yog li no luag tsoom hlob thiaj li pom tau hais tias Txhaj Sawm yog ib tug neeg muaj cim xeeb zoo. Yog hais tias nws muab siab rau kawm ib yam dab tsi lawm, nws yeej kawm tau yooj yim thiab kawm tau sai heev. Tsis tas li ntawd xwb, Txhaj Sawm los nws kuj tseem muaj tswv yim thiab nws tseem paub vam pheem txog txoj kev yuav mus ntaus tsov ntaus rog li cas thiab. Yog li no luag tsoom hlob thiaj li tau xaiv Txhaj Sawm kom nws los nyob rau hauv xoom kas fwv thaj ham los mus cob qhia tub rog. Txhaj Sawm thiaj li tau los mus tuav nws txoj hauj lwm no los mus txog ntua rau thaum xyoo 1972 ntawd. Tom qab thaum luag tsoom hlob tau paub txog Txhaj Sawm tej keeb kwm yav dhau los, ua ciav Txhaj Sawm kuj yog ib tug neeg uas nws yeej ib txwm ua thawj coj thiab nws yog ib tug neeg coj tus heev. Ces luag tsoom hlob thiaj li tau xaiv Txhaj Sawm los muaj ib tug nais xam loj uas yog los ua ib tug tuav lub rooj plaub rooj ntug, tuav lub xam hav xam khuam poj phais nyob rau hauv nroog Looj Ceeb. Dhau li ntawd los mus ces Txhaj Sawm kuj tau txais txiaj ntsim yog hnub qub plaub lawm thiab. Tsis tas li xwb, Txhaj Sawm kuj tseem tau txais nyiaj hli tom thaj ham thiab tom xam huv tib si. Los mus txog ntua rau thaum xyoo 1975 thaum lub tsib hlis ntuj ntawd, uas yog thaum lub teb chaws Nplog tau poob mus rau tog Nplog liab thiab tog Nyab Laj qaum teb lawm. Thaum no luag tsoom hlob thiaj li mam tso lus hais tias, tam sim no lub teb lub chaw tsis zoo lawm, nej sawv daws cov uas yog tej qub nom qub tswv, yog hais tias nej leej twg ho nyob tau los nyob, ho yog tias nej leej twg ho nyob tsis tau no los, nej yeej meem nrhiav kev tuaj mus kom dhau rau sab tim Thaib teb tso, es muaj li cas no los peb mam li rov qab vam phem dua. Thaum no Txhaj Sawm los kuj tseem tshuav niam tshuav txiv thiab tshuav kwv tij neej tsa coob heev, ces Txhaj Sawm thiaj li ua tiag rov qab los mus coj tag nrho nws tsev neeg thiab ib tsoom pej xeem uas yeej ib txwm raws raws nws. Lawv thiaj li tau sib coj sib raws khiav tawm hauv lub teb chaws Nplog hla tuaj mus rau sab Thaib teb, tuaj mus nyob ua neeg thaj nam rau hauv lub xu Noom Qhais, twb yog tom qab thaum xyoo 1975 thaum lub tsib hlis ntawd lawm. Thaum lawv los mus nyob ua neeg thaj nam li no xwb, los Txhaj Sawm kuj tseem raug xaiv los mus ib tug loos paj thas nyob rau hauv lub xu Noom Qhais hauv los mus tau ib nyuag ntu, txog ntua rau thaum lub xyoo 1977 ntawd thiab. Tom qab ntawd ces tej kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, luag tej kwv tej tij tej txheeb tej ze kuj los mus sib raws sib nrhiav tau tag lawm, luag thiaj li pib ua npe xam phaj tawm tuaj mus txawv teb chaws zuj zus lawm thiab. Tsis tas li xwb, ib qho tseem ceeb los kuj yog hais tias tsis muaj kev tsov kev rog, tsis muaj kev sib ntaus sib tua ntxiv, thiab tsis muaj kev txob txhawj dab tsi ntxiv lawm. Txog thaum kawg Txhaj Sawm thiaj li tau txiav txim siab coj tag nrho nws ib cuab kwv tij thiab nws tsev neeg tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Lawv thiaj li xub xub tuaj mus poob rau lub lav Arkansas, thiab lawv kuj tsuas tuaj mus nyob tau li ib lub xyoos xwb. Ces tom qab ntawd Txhaj Sawm thiaj li mam ho nyob nws tsev neeg lawv khiav los mus nyob rau hauv lub nroog Providence, Rhode Island no. Thaum Txhaj Sawm lawv tseem nyuam qhuav tuaj txog ntxov ntxov li no mas zoo nkaus li lub teb chaws no kuj tseem tshiab tshiab rau sawv daws, thiab tag nrho ib tsoom neeg tawg rog tsis hais Hmoob lossis Nplog, sawv daws kuj tseem ruam ruam rau txoj kev tsis paub ntaub tsis paub ntawv thiab tsis paub luag lus. Sawv daws kuj ho tau tuaj mus nyob coob coob ua ke thiab. Ces zoo nkaus li sawv daws txawm cia li tuaj mus nyob tsis muaj pab tsis muaj pawg thiab tsis muaj tus coj li. Tiam sis thaum lub sij hawm no los txiv nais phoo lawv yeej tseem sib nug moo ntsoov, lawv yeej tseem sib nrhiav lawv cov qub neeg tas zog. Lawv thiaj li sib nug sib nrhiav seb lawv tej thawj coj qub thaum ub es sawv daws ho tuaj mus nyob li cas tag lawm. Thaum no Txhaj Sawm thiaj li tau sawv rov qab los mus coj tag nrho lawv ib cuab kwv tij Hmoob thiab Nplog uas lawv yeej ib txwm sib coj sib raws ua ke los mus. Lawv thiaj li mam tuaj mus sib sab laj sib tham seb lawv puas yuav tsa tau ib lub koom haum es kom rub tau lawv cov neeg tawg rog tuaj mus sib koom ua ke. Ces tom qab ntawd lawv thiaj li mam los mus tsim tsa tau ib lub koom haum thiab muab tis lub npe hu ua Hmoob Laus Unity Association no, uas yog lawv kuj xub xub tsim tau nyob rau hauv lub lav Rhode Island no. Thaum lub sij hawm no los lawv kuj tsis pom hais tias yuav muaj ib tug twg yuav muaj peev xwm yuav sawv los mus coj tau lawv li lawm thiab. Yog li no tag nrho ib tsoom pej xeem Hmoob thiab Nplog, sawv daws thiaj li tau pom zoo rov qab xaiv Txhaj Sawm los mus ua thawj thawj tug paj thas, ces lawv mam li ho xaiv ib tug kwv tij Nplog los mus ua tus phub loos. Ib qho tseem ceeb los twb vim hais tias thaum lub sij hawm ntawd sawv daws tseem nyuam qhuav tuaj mus nyob tshiab tshiab rau lub teb chaws Amelikas no xwb, ces sawv daws tseem tsis tau paub dab tsi hlo li. Yog li no Txhaj Sawm thiaj li mam pib coj sawv daws mus nrhiav kev pab ntawm tsoom fwv Amelikas, xws li pab nrhiav hauj lwm rau cov neeg tawg rog uas tsis paub ntawv thiab tsis paub lus, thiab mus thov kev pab kom sawv daws muaj kev kawm, kom sawv daws txawj ua noj ua haus, txawj ua liaj ua teb, es kom sawv daws thiaj li yuav nrog luag nyob tau. Los mus txog rau thaum lub xyoo 1981 ntawd ces thiaj li muaj yim tus thawj coj Hmoob nrog rau txiv nais phoo Vaj Pov, lawv thiaj li mam tuaj mus pom tau hais tias tam sim no lawv twb rov qab sib nrhiav tau lawv tej qub neeg tag lawm, ces lawv yuav tau los mus tsim tsa kom Hmoob muaj koom haum nyob rau txhua txhua lub lav lossis txhua txhua lub nroog. Yog li no txiv nais phoo thiaj li tau tsa kom Hmoob muaj koom haum thiab kom Hmoob rov qab muaj kev ua thawj coj, es kom thiaj li yuav muaj tus nyob ze ua tus ntaus thawj thiab coj tau Hmoob los mus nyob ua pab ua pawg. Tom qab thaum txiv nais phoo tau tsa ntau tus Hmoob sawv los mus ua thawj coj nyob rau Hmoob tej zej tej zos lawm, ces lawv cov thawj coj Hmoob no thiaj li mam mus thov kev pab ntawm luag tsoom fwv Amelikas kom luag tso cai rau Hmoob, es kom lawv pub Hmoob los mus tsim tsa tej koom haum los mus tuav Hmoob kom nyob ua pab ua pawg. Thaum lawv tsim tsa tau tej koom haum rub sawv daws los mus ua ke li no tag lawm, ces lawv thiaj li muab tis lub npe hu hais tias Nus Hoom Puas Puaj Kuj Xaj no. Thaum lub sij hawm ntawd nyob rau sab Rhode Island no, ces Txhaj Sawm lawv thiaj li muab ib tug Nplog lub npe hu ua Thoos Xuas Vas Nab Voos no tsa los mus ib tug loos pab thas. Ho nyob li ntawm Txhaj Sawm Ces nws kuj ho raug xaiv los mus ib tug thawj coj uas yog nws kuj tau ua tus saib tag nrho cov kwv tij neej tsa Hmoob thiab Nplog nyob rau sab hnub tuaj sab tim Rhode Island tid. Los mus txog ntua rau thaum lub xyoo 1985 ntawd ces txiv nais phoo thiaj li tau txib kom Txhaj Sawm ua tus saib tag nrho cov kwv tij Hmoob thiab Nplog nyob rau sab hnub tuaj, mus ti nkaus rau sab Michigan los mus rau sab Georgia rau North Carolina tib si. Yog li no Txhaj Sawm thiaj li tau dhau los yog ib tug neeg tseem ceeb, tsis hais yav thaum ub xwb, yav tom qab no los Txhaj Sawm kuj tseem tau tuaj mus coj sawv daws txoj kev ua neej los mus tau ib ntus thiab. Tsis tas li xwb, thaum lub sij hawm Txhaj Sawm tseem hluas tseem muaj zog khov kho ntawd, nws kuj tau raug xaiv mus saib ib co hauj lwm nyob txawv teb chaws thiab. Vim hais tias Txhaj Sawm los kuj yog ib tug thib pwv xas xum xub nyob rau hauv lawv lub koom haum sab tim Rhode Island tid thiab. Dhau los mus tau tsis ntev tom qab ntawd thiab xwb ces tus loos pab thas Nplog uas yog Thoo Xuvanavoos no, nws kuj tau tag sim neej lawm. Yog li no lawv thiaj li tau muab lawv lub koom haum no hloov npe los mus hu ua Xab Phas Hoom Laus no lawm xwb. Thiab lub Xab Phas Hoom Laus nrhiav kev thaj yeeb no los nws kuj tseem muaj nyob los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Ho rov qab tig mus qhuas txog Txhaj Sawm me ntsis ua ntej thaum qhov yuav xaus no, Txhaj Sawm kuj yog ib tug neeg zoo ntsej zoo muag zoo ncauj zoo lus, thiab nws muaj hwj chim heev. Nws tsis lam yog ib tug zoo thawj coj rau tej qhua thiab tej neeg sab nraud xwb, nws tseem yog ib tug zoo txiv tsev thiab zoo kwv tij rau nws ib tsoom poj niam me nyuam thiab tsoom kwv tij sawv daws tag nrho. Nws tseem yog ib tug neeg txo hwj chim thiab nws yeej tsis lam tau lam hais lus siab lwm tus hlo li. Tsis hais lub sij hawm thaum nws pib sawv los mus ua thawj coj los mus ua tub rog thiab los mus ua toj xeem nais npab tej ntawd, nws yog ib tug neeg uas nws yeej ib txwm nav thwm nws tej thawj coj thiab nws tej nom tej tswv. Txawm nws ho yuav yog ib tug thawj coj rau nws ib pab neeg los nws yeej hlub nws pab neeg heev li. Txawm yog hais tias yuav muaj coob leej ntau tus thaum lawv tau sawv los mus ua tus thawj coj thiab ua tus loj lawm, mas lawv yuav tsav hwj chim, lawv yuav siv meej mom, lawv yuav los mus nthe tib neeg, los mus ntaus rooj ncaws tog ua kom luag tej ntshai. Tab sis mas Txhaj Sawm tsis yog ib tug neeg zoo li ntawd. Txhaj Sawm yog ib tug neeg nyiam kev ywj pheej thiab nyiam kom sawv daws muaj vaj huam sib luag xwb. Yog li no nws thiaj li yog ib tug zoo thawj coj rau sawv daws, thiab nws tseem yog ib tug zoo phooj ywg rau txhua tus, tsis hais Hmoob xwb, Nplog mab daum pub yij pub thawj los nws yeej cog tau phooj ywg rau lawv tib si. Txawm yog li no es tsis hais txhua txhua pab pawg neeg, tsis hais yav thaum ub lossis yav tom qab no, sawv daws thiaj li ncawg nws thiab thiaj li fwm nws heev. Txog thaum kawg Txhaj Sawm kuj tau ib lub meej mom siab, thiab Txhaj Sawm kuj tau muaj npe zwm mus ua ib tug tub rog Amelikas nyob rau pem tsev dawb. Nws lub meej mom uas nws tau txais zaum no yog Amelikas lawv hu hais tias nws yog ib tug United States National Defense no. Txawm yog hais tias lawv tej hauj lwm lawv twb muab tso tseg los mus tau 40 tawm lub xyoo no lawm, los Amelikas lawv kuj tseem nco txog Hmoob tej txiaj ntsim no thiab. Tsis tas li xwb, txawm yog hais tias Txhaj Sawm twb laus laus lawm es tsis muaj laj muaj kam tsis muaj teb muaj chaw yuav mus ua lawm, los Txhaj Sawm yeej ib txwm hlub nws cov neeg uas ib txwm raws nws. Yog li no sawv daws thiaj li tseem niaj hnub ua lub neej sib coj sib raws nrog Txhaj Sawm. Es thaum twg yog tias ib tug twg ho muaj chaw ti xav tau kev sab laj los thiaj li muaj tswv yim sib pab sib daws thiab. Yog li no Txhaj Sawm thiab nws ib pawg kwv tij tsis hais cov Hmoob thiab Nplog, sawv daws thiaj li tuaj mus sib raws ua kwv ua tij noj sib pub haus sib cev. Thaum twg yog tias muaj ib rooj noj rooj haus es sawv daws tau tuaj mus zaum nyob ua ke sib tham pem, ces cov laus tsuas qhia cov hluas kom rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kawm kom txawj kom ntse, es yuav mus nrog luag sib txeeb ib lub meej mom xwb. Ho cov laus tuaj mus zaum ua ke sib tham, ces lawv tsuas yog tham txog lawv lub qub neej yav tag dhau los, laug lawv lub hnub lub hmo lawm xwb. Thaum yav xaus no Txhaj Sawm thiab nws tus poj niam uas yog Txaj Ham, nkawd kuj sib yuav ua neej los mus tau 65 lub xyoos txwm nkaus. Nkawd muaj cuaj leej me nyuam ua ke xws li yog Paj Kwm, Nyiaj Vwm Kwm, Foom Kwm, los mus rau Maiv Ntsuj Kwm, Yeeb Kwm, Nom Kwm, Ntsuj Lis Kwm, Liv Lam Kwm, thiab Tub Ntxawg Kwm. Tsis tas li xwb, Txhaj Sawm thiab nws tus poj niam nkawd kuj tseem muaj tej xeeb leej xeeb ntxwv xeeb tub xeeb kiv uas yog los ntawm nkawd caj hlav ces ncau los ua ke tag nrho yog 64 leej. Los mus txog rau thaum lub 1 hlis tim 29 xyoo 2022 dhau los no, ces Txhaj Sawm kuj yog tias muaj hnub nyoog heev lawm thiab. Nws thiaj li tau tso nws tej hauj lwm tseg, nrog rau nws tsev neeg los mus rau nws ib cuab kwv tij thiab nws tej phooj tej ywg tsis hais Hmoob thiab Nplog, lossis lwm haiv neeg tsawg uas lawv yeej ib txwm yog Txhaj Sawm tej phooj ywg uas lawv yeej ib txwm sib raws nyob ua ke noj ua ke los mus. Raws li peb tau mloog Txhaj Sawm qhov keeb kwm thaum pib los mus txog rau thaum xaus no, nws kuj yog ib tug qauv zoo heev rau peb sawv daws yuav tau xyaum. Txawm peb yuav nyob rau lub teb chaws twg, peb yuav nyob rau tiam twg, los peb yeej tseem yuav xyaum nws tus yam ntxwv thiab yuav coj nws tus cooj pwm li nws qhov keeb kwm uas tau tham tag los mus no. Es thaum kawg no kuv uas yog tus tham, ces kuv tsuas muab tham sawv cev los mus xaus tso tseg li no xwb. Ua tsaug rau nej tsev xeem Hmoob Kwm thiab. Vam thiab cia siab tias Txhaj Sawm tej txheeb tej ze tej kwv tej tij tej phooj tej ywg txhua leej txhua tus uas nej yeej ib txwm sib raws sib paub Txhaj Sawm los mus, es yog tej lub zoo sij hawm tej zaum nej tseem yuav tig rov qab mus xav txog Txhaj Sawm thiab. thiaj rov qab mus tham txog nws zaj lossis tham txog nws tej neej dhau los lawm thiab. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.